Hola querido televidente, como sabrá, el número de desaparecidos ha aumentado a un nivel extremadamente rápido. La empresa Moter Nature ha dejado un aviso de la situación actual y dará unos avisos. Querido televidente, le avisamos que la casa del apodado Destripador Volante ha empezado. También queremos decir que creo que sabemos algo del origen de estas criaturas. Se ha visto por un grupo de campistas unas extrañas aperturas en montañas. En otras noticias, el Destripador Volante ha acabado con